Ilocano Love Drama Stories. Ikarig, ano aklunan na kadelpa? Ikasar ka adagos. Arabida ka amin akabaalak ang makaparagsaking ka. Baknangak, kat amin asanikwak. Makipagtagikwak ka. Maaramid mo amin na kayat mo. Manong Rolando, Pudno anasurok at 20 atawan ti baanta. Ngam saan aday tati makatubang tatno aging nayat ta. Awan ti dakes apakasarsarita. Nasaya atak iti pada ka tao. mabainak kada kayo. Nakabakbak nang kayo. Idinto ang makita mo, no kasanot kinakurapay mi. Saan ka maikari kada kayo? Saan mo kuma nga ibaga asaan ka amay karikat niya? Wenno, at nakati sa pali agapuna, Adelpa. Di nakati kapailan nga ipatid. Saan kayo kumamasakitan? Anya ti kayat mo asaman. Manong Rolando, Ne, aping agsangsangit ka. At to'y ti palyo, apang punas mo iti luwam. Ay ayaton kalaunay, Adelpa. Ganda kaya't ang makita ng agsangsangit ka. Masakita na. Huwag asawa tanton kas pagarigan. Saan ka apasakitan? Kaya't ko anaragsak ka akanayon ititid na. mabalin ka di. Balayon tayo ti agsarita. Nasakit niya min ti ulok. Makaturturog ka siguro. Sige, agapit ang karutan. Kaya't ado ti aramitan. Hinaramit ko amin na nakabalang. Magkakangingat, dagitin sagot ko kini Adelpa. Kanya kumatisaan na ang pagayatan kanya. Wino, dangatan nobyo na. Awan timinay magbaga nila kay Sandong Amana. Saan ang mabalin at agtungpal ni Adelpa kanya? Saklaang ti pagpaayan ti pinapintas na. Ay, pag mauyungan naklaunayan ni Adelpa. Hindi ko mapaila ang rabia kasarita ka, Adelfa. Anya ka kadi. Anya pa ilang di sa pulong kini Rolando. Nagbaknang. Nakasaysaya at kada tayo. Ado ti matultulungan na. Bak nangakpaiso ni Manong Rolando. Ngam saan ko ngay ayatin? Masursurom to ngayatan. Okay. Anya ti pagsangitam. Dinggan na. Siya titong palan. Masapol ang makiasawa ka kini Rolando. Mawatam. Kunak mo, rest house lang ti patakdere nyo diti farm nyo sa Rolando. Nagtakal mo tabalay. Dakkel a rest house. Saan lang apang sangalyak kadagiti amin ngam amok ken gagayem ko. Mabalin ko pa'y apag naadan, karay. Nagdakal lang aro rin ti palayo, J.L., sir. Ti pagimbagan ngamin dito farm. Nalambis. Gapo kadagiti na duma-duma akayo itagaw na. Pudnumat kid din ita. Nagatumanan dagiti pilit. Ano pa? Nalaing ka talaga pumaltog. Nakatyambag lang, sir. Nang runay ti data kali. Narawat ngamin data kadagiti pupok alamas itipis karya. At taman kidawak king kagari. Sir? Nabayagan akayat ko ti agtarakan iti Akila. Inumabalin. Agasawa na Akila. Adan sa papadamsin daw. Kaat ka kumakasarita. Apay. Anya ti bagam kanya kuana. Nagdag ko tinagsarsaritaan nyo kan Adelpa. Maasyan ka kumamot iti anak ka. Saan mo apilitaan ang makiasawa iti saan na nga ayayatan?
Isu nga rod. Akayat ko ani Rolando tamasyanak ko na. Bak nang ni Rolando. Kitagbiag to ano sa liwan-wan ti anak ko. Ngam saan na nga rod ngay ayatay? May isa ka pa yamaak. Saan ka mabiyag iti pasig ngayat? Sika ti maag. Ay, Sika sanak man. mabati, may makiasawa, iti din ay ayatan. Nagkadugid din. Kita ka man langin. Papadam nga raw. Saan ka nagdamag? Baliwan tanto ti agsarita. Inton sumangpita. Nakapuupok ka manin dito kwarto, Adelfa. Kastab ka dilataan. Nanang, mabuti nga. Amang ano pilitin naklatan ni tatang ang makiasawa ka ni Manong Rolando. Pudo ba't kiti iti ko na ni tatang mo? Naimbaga tao ni Rolando. Adon tinatultulungan na. Baknang pay. Ngam saan ko ngay ayatan ni Rolando? Ludad to ba? Saan tayo kumangang panuray itirik na tayo? Kaya di mo ikan iti gundaway ni Rolando. Ang mga noadan tumakita man na saya at yung anak at masursurong tumot lang nga ayatan. Nanang, ay, ang uray kasto iti ibagbagak. Ay kat, sika ti ang desisyon. Tabagin da ita, riknam da ita. Ngam ni tatang ti pagdandanagak. Ang mga napan nakisarita ka ni Manong Rolando. Tap na pagkasaran na kami. Naimbag laki din ta nakapaarami da iti pagtutugawan iti sirop dagiti mangga. Naimbag ta nakapasyar ka dito farm. Nagkapua kini balayo. Ngem kinunati katulong yung adda kayo dito farm. Kitni. Madamagayam ti panagpatakderyo iti balay. May sala ko ma-rest house ti plano kiti. Ngam na panunot ko apay dakkel. Tapno nalawlawa. Apagawata ka dagiti sangay itik. Nalawlawa apakaangayan ti Pascal. Nasaya at ngagpaiso no dito iti pakaangayan ti Pascal. Enton malpas da ita rest house. At adanton adito iti pagyanak. Ang tamatlugan ko. Iso anawayaa kamang sarungkar kadagiti negosyo. Sa bali lang agpaiso ti baknang. Rolando. Nakaumayak tapno kasarita kayo kumamay panggap kini Adelfa. Anya ti may panggap kini Adelfa. Nakasarita yo ka din ti balasang yun. Sakbay ni mayak dito kinasarita ka na imbag. Amo ka na bainan kayo iti pan nakisarita yung kingkwana idirabi kat mabainak. Awan tayo nyaman na. Nupay mariknak di nakayayatan ni Adelfa. Sa anak ang maawanan itinamna. Rolando. Ngamno kabalan nyo nga lukuyan ni Adelfa. Ikarik ang nasaliwanwan to ititindang. Padasek akasarita manan ni Adelfa. Agyaman naglaunay. Numaasawak ni Adelfa. Saan laeng at ipalasang yo ti Adelfa. Ay nabanugak iti panaggapo kay farm ni Rolando. Ngam nasken akasarita ka. No, kasta. Saan ka nagbinto ti atap ko? Napanyo kinasarita ni Manong Rolando? Mabainak launay, itinaramid mo idirabi. Awan ti dakas nga imbaga ka ni Manong Rolando. Uray nariknak apilitan nak ang mga klon ken ko na. Saan ko mata binastusan? Rumbang lang nga di mo bastusan. No pasyaran na kantumanan, masapul nga klone mo. Tatang! Siya kitong palam. Awan ti makita ka dakas kini Rolando. Nimbaga tao, amok ang nasaya to nga asawa. Naragsak kanto iti dinana. Saan lang nga kwarta ti mang paragsak iti may sa tao? Minamaag data. Ad-adda asan ka ngagbiag iti pasig ngayat. Nasken ang makiasawa ka kini Rolando. Tatang! Saan ka man naging bubukod? No agasawa kayon, saan lang asikat yang namay.
Miranod kami mo't anaganakin ka. San ka kadi amasyan kada kami adadakkel mo? Ay, lima ka ikan bimakit kami nga grigrigat. Kaya't kumot ang mapadasan mi kumatag na maay. Ay, ambok adag sang sangit ka man ay, Adelfa. Nangag ko amin kay bagbaga ni tatang mo. Pilitan nak ni tatang ang makiasawa ay tijak ay ayatan na. Pilitan na ka makiasawa kini Rolando. Ang mga na nagsaritaan dan kini tatang na ita. Kagurak na dyan lalaki na. Aramatan na ti kinabak nang na. Sisirapan na ni tatang iti kwarta. Ay, dayta ti kabutbutan ko. Saan ko ang masupring ti pagayatan ti amam. Tama nga no dang ranag. Kay kayat ko pa yung timatay ng timakiasawa ti Jack kayat. Ah, anya? Ay saan? Di kang panunot iti kasta. Nakalabas ulit ti Diyos na itapag panunutam. Ay, saan ka to mapakawan? Iti kasta nga rabi ng tagbalin ka kriminal iti bukod mo abag eh. Ano saan? Libasak ni tatang. Ang talawag. Inaagbirok iti panggadak iti Manila. Gari, apay, ano ka? Nagado agarumyad iti takyag mo. Agdardara pa'y tirupa. Ay, simpo ka kami niti kasiitan, sir. Nagagatil pa'y kitin ti bagik. Nandiyak na alwadan na nadalapos ko dagiti nalat at abunga ti sa bawil. Ay, intarayak kami tayo nagdakkel akarasan. Aha. Sa dino, di nakakitaam iti dakkel akarasan. Iti labas ti farm, sir. Ada kami ti maano pa niyay. Napay ugsa kada aliyo naranak mo tayo akarasan. Naimpagman, tadi na ka nakamatan. Sige, sir. Agasak na bit dagiti sugat ko. Nagistayan gaya mandigan. Uri kasanugayam ti kinaalibtak na. Adalat ta pagkapsutan ken pagbutngan na. Ay, malagip ko na Adelpa. Agpalabasak pa iti sumagmamanugan. Ipturag ti saan nga agparamking ni Adelpa. Bayak anila kay sentong ti agdesisyon. Isarder mo kumahadya, Ginom. Tingnan ti rabi eh. Sumurikan ka te, malinaawan ka dito yun. Amangan daw sakit ka. Talon nga daw. Adi nagpasyar ni Rolando. Nagpauyo lakit din. Ay, amangan no, adulat pa ka kumikuman namit ah. Denggam ti bagak. Kunam nga tajak nang tinagsaritaan nyo nga gina. Bantayam tanak mo. Sika ti kakasi kanyak no agtalaw. Anya? Nuyak mauray ni Rolando aging kenton rabi no bigat amang pasyar keng kuana. Mapan ko kasarita ni Rolando. Ulitat. Naglibas na Dilpa. Sika ti kakaasi kanyak. Kayam ni tatang tinagsaritaan, hindi ka nanang. Ano ang libas sa kapumanaw? Amang ano niya taramidan na kininanang. Yung talon ngal daw asan nakapinasyar ni Manong Rolando. Naragsakak ko ma. Tamangan no nautom na asan nakamapilit na mga yatkan ko na. Yung panggap ba't ni tatang amapan kasarita? Ni tatang pa iti bagidaldal kanyak. Tapno asawaan nak ba at ahaw. Anyat klase na naganak. Naimbag bigat yo, ang masindong.
Sino ka? Anya ti masapul mo? Siyak ni Gary. Tawanak ni Sir Rolando Farm. Imbilin ang sukunin kayo. Tadakano na pati kapag saritaan nyo. Kasta ka na Mabitlang nga ron tagpilusak. Farm ka di, ti pangururayan na kanya. Saan nga Farm ti pagsaritaan nyo? Mamuan yun to no sa dino ti papanan tayo. Saan kayo madanagan? Saan nadakas ti papanan tayo? Mabitlang nga ron, urayan na. Sige. Urayan ka hindi ilugan. Tuturin nyo lang tagpilas. Sige. Mapanak pa iti nakaparkingan ti lugan. Napintas ti babae rin mo rin ti kwarto. Ni kada adil farejay. Tao gayam ni Mang Rolando dahi jay imay nangayap ka ni tatang. Dahi to ti pagbutbut nga. Talaga napingat ni Rolando iti tarigagay na ka, Adelfa. Aramidin na amin na pamuspusan. Aramatan na ni tatang. Tapno agbaligi lang iti panggap na. Ay ayatan na ka talaga. Saan naman naging bubukot niya ayat nanang? Nudyak lang nang ngayon pangta ni tatang kada kayo. Akakaasi kayo. Iti pamayan na no aglibasak. Pimanawak ko man. Adelfa, awan ti amom iti syudan. Amagan no maisagmak ka. Anya nga ron teramidag nanang. Sumursuro taklatan iti kayat ni tatang nga oray saan na may parbel. Kasta ka di? Tulungan kanto ang makisarita kan kwa na. Uray ni Rolando, kasaritak to. Uray dang ranak to ni tatang mo. Jakmat ipalubos agad sa gaba ka iti din na ti lalaki. Adi mo mat ay-ayatan. Ay, kalaga abag nang ka, Rolando. Kadagayam na lawa a resort mo. Kukwa na ito iti bay sagayam ko. Ang nabaybayan na di panawan ti pandemya. Iso aginatag ko kingkwana. Wala. Aginom tayo. Ay, sus, ay, nagimasan na ito'y nakadasara pulutan. Pinakalap ko dagitoy. Aguma kayo ti labas. Asa ganda dumapay. Nagpapartiyak pa iti kaldeng. Apo? Oh. Ito'y ti baso yun. Siya akong tinangkarga. Ay, apo, nagimasan na ito yung arak. Ikat si ka, Rolando. Dayta. Kaag manan ti baso yun. Kan ti baso. Uray, agrab rabi tayo dito ikit ti baybay. Itulod na kayo to. Sa akong ti makamo ang makisarita kini nanaw. Kita agman no makaliklikpay ni Abdel pa kanya. Pinartat ko nila kay Sento. Sakbay aking sarita. Kasla ara pa apakon amadama ti panag-honeymoon me. Kalpasan ti kasami. Awan pa'y titinagirigagayak asaan ko anak mo. Oh. Saan ka nasango a pinasyar ka dagiti na palabas nga altaw? Taado ti nakakumikuma. Nagpabalayak iti farm ko, ken pinapintas ko ti nagatang ko a resort. Amin dagitoy, kat ipaay ko king ka. Manong Rolando? Awan ti ammo kagapuna, adi na maaklo. Nasaya at akatao, ken agpalinak to anasingpat nga asawa. Tsak amo ti sawag. Adelpa, aklunin akon. Oh, Agkasalta at takos. pangasin. Di ka duman din unay ti kayan ko.
Diyos ko. Anya ti panggap na at tao nga ramitin kanyag. Tiliklik na ko may di pa kayo magmakag. Rolando. Anya, nakapagtulag kayon anaimbag, may panggapiti kasariyo kini Adelfa. Kasar? Kas, inkarik edi nagsarita tayo, magsandong. In grande ti kasarme kina Adelpa, ket EJ Farm ti pakaangayan ti parambak. Maawis amin na kabagyan ken kaarubayo. Ay talaga ang nagarbo a kasar, no kasta? Saan kan tungag pabawi ti desisyon mo ang makikasar kanya Adelpa? Naragsak kanto iti tinak. Awan ti saan ko ngay paaiking ka. Anyaman na kukwak. Kukwamatan. Iro ti pa nagputput ng itid ako. Panawang kayo, pay. Tapno makapagsarita kayo anaimbag. Ay, saan ako nagbayag, amang sandong. Agsubli akton tapno baliwan tayo ti agsasarita tapno matinong anaimbag ti may panggap ti panagkasarbe kini Adelpa. Agin ko kuna kamadlagayam. Nagparta ka nagdesisyon. Agkasar kayo gayaman kan Rolando. Katanya ti pagsangitam. San kan tungag iti pangeding mo? San lang nga baknang ni Rolando? Naimbaga tao. Ay ayaten nakalaunay. Kat sigurado ang naragsak kanto iti dinana. Nakla atak. Kung nakla no saan kayong agayan ayat kan Rolando. Kasarmat ang tinanggag ko anak sa saritaan niya. Nagulimag ka mamatwana. Di ka pa ikot maragsakan. May raman kanto iti kinabaknang ni Rolando. Nauma akong ngagrigrigat. Ang mga nudatanton ti agyan itidakil balay na numatuloy nga iti farm nga agyan da Adelfa kan Rolando. Inton makapagkasada. Sigurado ka kade iti dahit a desisyon mo, Sendong? Tanya at isasawam ni Adelfa ti nagdesisyon. Imanugutay nga kasarda kan Rolando. Tatang, panahon kayo pa eh. Sobrang kakot iti kwarto. Nasapa kayo nga may diti farm sir? Nagtartaraw pa lang dagiti abuyo. Nakaragragsaka kiti daytoy abigat gari. Kamaudyalan na. Matungpal matlaangan tinabayagan nga arapaap ko. Mga sawa ako. Kablawang kayo, boss. Agyaman na kari. Agsagana kayo kadagiti kaduam diti farm. Maangay ti kasar diti farm. Nalawa ti farm, mapakaangayan ti kasar. Sino ti asawa niyo, boss? Malagip mo tilakay a pinasukon ko ediking ka. Nilakay sendong daytay. Ti ama ni Adelpa ngay ayat aglaunay. Napintas. Siguro ti asawa niyo. Napintas talaga. Ngem ti kapatgan kanyak kari ay ayat aglaunay ni Adelpa. Kat iso ti ara-ara paapag akatakunay-nay. Naskad nga ipaay ko amin a kinabaklang kuking kuwana. Harambidag. Aldawan, di ka pa rumwar dito yung kwartom. Nana, pagbangunan hindi nakaturo kag. Sa nagtagtagain na bakpay tinakabutbutan. Nairakadak kang pa'y idi iti sirok ti kayo, idi kala at asimpag kanyak tinakadakdak kalabilit. Ay, anak ko aya. Amok no anyat pagsangsangitam. Diyak nga mabati nga gayan ayat kayon kini Rolando kat nagtulag kayo pa yung agkasar. Amo ka plano lang rito ni tatang mo. Saan sabat? Nana, plinano ang naimbag ni Rolando rito ay. Ay, agamakak nga bin amang supyat kani tatang mo. Nauyong ti amam. Kanibo sana din tilubong kanyak na ito'y nanang. Kasano ang makiasawa iti lalaki ang jak pulos ay ayaten. Kasano?
Kinansel ko amin nga appointment ko iti dito nga aldaw. Tapno, maipasyal ka dito yung farm, sweetheart. Apagin sunto amalpas ti rest house intun makapagkasabta. Kinasaritak ni architect, ano kasapulan nga agnayon ti tao. Nanawa ti farm. Saan pa'y unay anay na develop? Agtalo taon pa'y lang amin anang gatang ko na ito. Kaya't mo kati, at ito'y tantong agnaan. Manong Rolando. Ah, Rolando ka di pa'y lang ti awag mo ka dya ka dahil pa. E din tutag kasartan. Amok anakigtot kay di rabi. Ngamawan ti tsak aramidan. Tapno agtong palkalaan ka dya. Kaputay ayaton ka unay adan pa. Uray amom apulos asaan ka ngay ayatan. May kasarnak nga paiso. May kutam ti bakik. Ngam pulos. Di munto may kutan ti puso. Masursuro nakton nga ayatan. Saan ka kuman asimurot kanyak dito yung farm no saan ka nga umanugot nga kasartan sa laya? Gapulaan ka ni tatang. Isungat taak dito eh. Talaga naatap tayo ito yung babae. Hindi ako mati saan na panggustuhan kanya. Oh, boss. Nagmirinda kayo pa, iti nobya. Gari, iso ni Adelpa. Ti asawaag ko. Oo, anya ti makunam keng kuwana. Napintas, boss. Bagay kayo launay. Saan ka nagbinto ti dinay tanging bagam gari? Ay bon gayam. Adelpa ni Gary. Ti maysa ka dagiti mapagtalkak at tao iti farm. Nalaing nga aganop tayo ta. Ay, boss. Panawang kayo pa. Ang mga namakasi nga akata kayo. Ay mabit lang Gary. Yalaam tuman kiti ni Adelpa iti orkidya. Ti kayat ko asawen, mga lakanto ti orkidya nga isagot ko kini Adelpa. Amo kakagura na kiti na ito nga ibagakin ka, sindog. Gapukan ka, napilitan ni Adelfa asimborot ka ni Rolando. Awan relasyon da nga napilitan ang makikasar nga po iti aramid mo. Ang natulag latan ti kasar da. Kat atapa masyak taking plano iti dayta. Saan ka di akasta? No talaga asa na kahit na Delfa ni Rolando. Saan kumasimurot? Saan na simurot ni Jeffarm mapakangayan to? Di pa nakarambak, di pa nagkasada. Kaputa mabutan ka, sindog, taarig na patayam. Kabaalam ay sagmak ti anak ta, gapo iti ambisyon mo. Adulaw na yasasawam. Dayta, tagunggunam. Ay, naglabas kan. Tungtung pa, naklatan, gapo ti kinaambisyosom. No sa kapailangan gulimag, saan lang na itati maramanam. Aglabas kan, patayin naklakuman. Naglakalatan, di pa nagkapkamil mo kanyak. Agulimag kan kunak. Nauma akon nga grigrigat. Natalgat tinakam ko ang mga ipaasawa kini Rolando. Tamok, anay baga tao. At dakin ni Adelfa ti problema. No saan to ang naragsak ti panagdinada. Napayagan na kahit kung ngalaan day tasabong ti orkidya. Day ti kapintasan ng orkidya nakita. Isal sa lumina akas kini Adelfa. Ngam napaggat. No apay nga iti aring gawis. Ti ayan na. Diras matmerot iti papa. Urayak lagaling kagat. Naturadak ti kunak. Imsang kabasit la pa nagbidot. Ang mga nagtartaro sa kitideras. Malagip ko ni Adelfa. Napintas. Naamot ti ropa na. Ngam apay akas lang naliday. Ikarigatak nga alaan day tang orkidya.
kini Adelfa. Ada kagaya mo, anak ko. Ajak na puutan ti sa sangkot mo. Sana na di mano ni Rolando dito balay. Ta sinabat na kami ni tatang iti ruangan. Ajak ka muna sa dino ti pananda. Ha? Nagsangsangit kayo ka di, nanang? Awan ang yaman na dahito, anak ko. Nagsubang kayo ka di, gapo kanyak. Wan. Sinalangad ko ti amam. Sinidir ko. No apay nga isubsubo na ka kini Rolando. Kapulay ti tarikagay na. Amaramanan na matibiyag ti baknag. Katambok. Mapilpilitan ka ang makiasawa iti saan mo gay ayatan. Kapo iti dayta nga. Imbang bagak iti amam. Tinungpanak. Nana. Sa narumbang adangran na kayo ni tatang. Ay, anak. Saan mo kumaasalangadan ti amam? Diyak kaya't adangran na kaman. Talaga ang mapaglamlaman kagani. Ulay tingting nga ti aldaw. Napan mo inala day taasabong ti orkidya. Nabayagan na nakita dito yung asabong ti Orquídea, boss. Napagkatayan na. Dirasi ti baba. Ngam inkarigata ng inala. At tanto kung gunam kanyak kare. Iyupar mo pa ilay ti danom day ta tapno saan amalaylay. Uwan, boss. Oray ta aduma tayo ito eh. Imulak ti daduma. Napinta sa padwan ti kasto asabong. Naisal sa lumina. Day taasabong ti orkidya. Kat kayarigan ni Adelfa. Naisal sa lumina iti biyag ko. Naikari na itang orkidya kini Adelfa. Ket naikariyak mat para keng kuwana. Intun bigat kumapay lang agsubliak diti palayo. Tapno asik kasunta nagiti dadto makakasapulan tayo ti panagkasalta. Adelfa. Ngamimayak tapno ited kuking ka tayo ito'y asabong ti orkidya. Nagpintasan ng orkidya. Wala ko tumat ang magustuhan. Itala makakita ka di kasya sabong ti orkidya. Maragsa ka nag. Talaga na pintas. Adelfa, awan ti saan kong aramidan para keng ka. Kaumadyanan na. Nakita ka matlangan anaragsak. Agyaman na kiti da ito eh. Mabalin ka ting harakupan ka. Ha? Ayayatan ka unay, Adelfa. Manmanuti ka sa asabong ti orkidya. Naidumduma. Kas ti kinaisal sa luminam dito'y pusok. Napintas tayo sa sabong ti orkidya. Naimpag na nakitak dagiti ukis tinyo. Dagiti bunot na. Iso ti pangikabilang. Taibitin ko iti sanga ti mangga. Bareng na mapaadok. Naragsaka kidintod kanyak ni Rolando dahil asawang. Kinuntaway na mo ito dinangarakop kanyak. Buisit ko na. Napintasan tayo taas sa abong ti orkidya. Wala nang. Ada kayo gayam di talikodak. Saan nag-anad daw adagos. Napas nagkangamin di tar-aramidam. Nakita ka adagturong dito'y sirok ti mangka. Iso asinurot ka. Kaya't ko apa doon da ito'y nanang. Napintasan ka di? Da nakakit-kita ako ni iti kasta nga orkidya. Kunada, manmanukano ti makaala iti kasta a klase ti orkidya. Ta iti rumiat kano akabakiran ti pakasarakan.
Kaadwan na kanupay nga iti aring gawes, ti nga dagiti kayo ti pakakitaan iti dayta. Kasta ka din, nanang? Anya ka, day. Ah. Kararamitin yung akin, ah. Ay, lakay, sinurot ko man ni Adelfa dito'y sirok ti Mangga. Paadwan na kanunay ta orkidya ngayon sagot ni Rolando. Napintas na iti asabong. Kaya't ko paadwan, tatang. Nariga ti agalay ti kasta asabong. Kita man no kasano ti panagay ayat, wino panagayat ni Rolando King ka, Adelfa. Nalpasan teres house si Japan. Nakasaganan ang pakaangayan ti kasarme. Kasapulan ang mapakyan kan madalusan na daimbag. Nasurok langin na makalawas. Agkasar kayon ton kina Adelfa. Kat maragsaka naglaunay, magagaran akon. Saan lang nga sika ti maragsakan, uray siya. Amo ka natalgad to ni Adelfa, iti dinam. Da kayo tigapuna no apay na tong palday toy at arigagay ko. Agyaman naglaunay ka da kayo, tatang. Malaksid ang may pasiguradok ang naragsak to ni Adelfa iti dinam. Agsupapakakto kada kayo. Ay, agyaman naklaunay king ka. Apa yung sinurot na dito kwartok, nanang? Ada ka ti iba kayo? Anak, naalayo kaya man kin Rolando ti trahe di budam. Nakasagana ka ka din ang makikasarkan ko na. Awanan ti mabalin ko, nanang. Sana ka makapagkadkad. Tanaturay unay ni tatang. Ikararagan dakla ko man. Tasapay kumata na talgadak iti sinong ni Rolando. Mabuti na. Tama nga no naranggas to kanyak. Gapo iti ginagamrod ni tatang iti kinabaklang. Ay, nasaya at matkiti at tao ni Rolando iti panagkunag. Narikna, kan mapaliil ko mat. Anapudno, iti panagayat na kan ka. Sabay ko matakas tananang. Ni tatang tinangiturong iti biyak ko. Kat no dakas man tigasat ko ang makiasawa iti jak ay ayatan. Pasol ni tatang. Well, no impyerno titurungan ti biyak ko. Ibagag. Nga intinagnak ni tatang iti impyerno. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Muutan na makadayaw ako ni rest house. Pinanawak ni Rolando, tada kasarsarita na. Naglawag kayang dati ang farm. Mabitlaan. Sabong Turkey, charita. Nagpintasan. Kastoy matinsagot ni Rolando kanyang. Napinta sa sabong ti Orquídea, san ka di? Gary, si kamot kayam. Nag-aasat ni boss. Napintas ka akas iti dayta sabong ti Orquídea. Nayon day tatinalak di bakir. Ngayon sagot ni boss king ka. Ha? Kaya't mo asawan? Sika tinangalay ti sabong ti Orquídea ngayon sagot ni Rolando kanya? Wan, imbaon nak ngamin iti ang mga laak iti Orquídea ngayon sagot na king ka. Nabayagan na nakitak dahito yung Orquídea. Yung napaggad ngamin, ti ayan na. Asidag iti diraas, Adelfa. Kaya't mo asawan. Naimbag na rod Ta saan ka naidaraas? Amok ngamin. Napatag ka kini boss. Kastaon ay ragsak na amang istorya, may panggap king ka. Nang roon nalaga ro din, idi natulag ti kasaryo.
Agyaman naklaunay kan kagari. Arik na yung pustam gayam ti biyag mo. Siyempre, ngamusan kumat ng ipalobo sa matnaga kiti deraas. Nangarami na kiti pamuspusan, tapno maalak day ta asabong ti orkidya. Kasta unay ti ragsak ko, di makitak day tang orkidya. Kasla pinukaw na amin na problema. Ah, unay na kinapatag day ta nga orkidya. Mabit lang ha, kasaray ta ka ni boss. Hello boss. Adda ni Adilfa dito ay ayan ti orkidya. Sige boss, ibagang umay dita. Bye. Delfa, sapsapulan na ka ni Sir Rolando. Maning kasarsaritam itay. Iso ang nagpagtapag na kiti Fern. Laging nga nakadano na kita enti orkidya. Nas dawa, takapadpada day jay tinsagot mo kanya. Imbaga nga ni Gary, amang ipati iti mula na, tapno mapaado. Manmano kano tikas jay nga orkidya. Naisal sa lumin at isabong day jay ang orkidya. Kasta ti kayarikam kanya Adelpa. Ngam, kasi iti daya asabong ti orkidya. Pinuros nak asan ko mapayarumpan. Pinukaw mo ti wayak-wayak. Ewan kaya. Umay ka, tapno makitam ti kwartuta dito yung rest house. Talaga ka di Dito ito ti pagnaadan ta. Ay, kasta ti plano ka. Ngamno pa dito yung farm ti pakaangayan ti reception ti kasarta. Kaya't ko ngay jay palahay ti umuna arabi ita. Pagsaritaan tagayam ti may panggap iti honeymoon ta. Laskon ka di pailaan. Oray sa anan. Sa bagay, ado ti pakakupi-kupa. Kaya ado ti napinta sa pagpasyalan dito'y probinsya. Sige, baliwan tanto a pagsaritaan day tapanag. Hala, umay ka. Tip-tip tayo. Mabuti lang. Nakapanawin da Adelfa ken Boss Rolando. Ngayon sa nang mapukaw di panunot ko, tinaamo arupan ni Adelfa. Ay dumduma di kinapintas na. Nagasat ni Boss. Ngam apay nga taamal malday. Kasla saan ang naragsak ang makiasak. Dagpupok ka ba na dito yung kwartom? Kalpasan na turnog na ka ni Rolando. Makasangsangit ka man ay. Nanang, saan ka di atakas na ipadas na isuot ti trahe di Buda? Tama balin na saan amatuloy ti kasar? Ay, kasta ti pamati dagiti nataangan. Daksel da ti panangipadas iti trahe di Buda. Tama nga no saan ka no amatuloy ti kasar? Nanang, jak maklon. Kasla ak matalimod daw. Iti ara ko panak ni Rolando iti kadami iti may sa kwarto iti rest house. Nagbutang ak. Jak kaya ngerok matibagit iti jay alakay. Ay, kamautyanan na. Nalpas batlagan ti seremonya ti kasanta, Adelpa. Naalanayan nga kasawa ta. Nakaraginagsaka klaunay. Ay, ito ka unay. Kablawang kayo, anak ko. Naragsakak iti panaglantip dagiti puso ya. Sapay ko ba, takanayon ang naragsak ti panagdinayo nga gasawa. Namaan nyo day tatang. Ni Nanang, Tatang. Dajay man, madama ang makisarsarita. Ani gare, ti mangilugan ka na kayo, tatang. Uray tanabilin ko. At nalang nga tayo, tiluwas. Ay, nagano ti timar ay iti kasaryo.
At adun tungatan ti tao, ije farm. Kakalwa, oray inton bigatan kay tuloyo tagi pagde. Agina na kayon. Umay kayo kitten, tagilom tayo. Gari, umay ka dito eh. Tuan, boss. Lipas mi kumangkat kagipak ni. Tapno, di pa iso nga ramidan inton bigat. Nagkado nga mentiwara itirwar. Oray inton bigatan nga iwakasyo ti trabaho yo. Ano ti sobra asagana kinaarap. Nagado atawa din maray ti kasarya, boss. Nagihawid pa dagiti daduma. Ngam adolat na tinabati. Sinigurado kami ang nalabon ti sagana. Nagkariya ka na kay titatakkel ni Adelpa ngayong grande ti kasar. Kaya't ko naragsak ti kasarbe. Antoy ti baso. Giyaman boss. Kababin pa'y kada kayo. Na kayo pa'y din tinangkargay ti basok. Nga masaludsod ko man, boss. Dito ka di farm ti umiyanan nyo? Agawid kami kini Adelpa ijay balay ko. Takayat ko nga ijay ti imuna arabi ibe. Ngam oray inton rabiin. Nabanduga kiti ka ato asinangaili nga inasikaso. Ang papainan na agpailaan. Nonya ti kunayo, boss. Itulnog kayo di balaya. Ay saan ata kami kini Adelpa ti pagkataktakam gari. Ay sakti makamo. Di ba man naman tinagyan ti basom. Ay, Mapuntang kan sakit ti amabanta ka. Ay, narigat mo ta, boss. Nagpada tayo mabartek. So nagtumat asan mo ang pagproblemahan na itaba ng gari. Boss. Kargam na kiti baso. Ang pulutan ka. Maum-um ang mga rakop king kahani. Nakabangbanglo nga. Kaya't ko nga ulit ang tamanan. Agpapastang agpatpatnag. Oo. Ay pungan mo't gayam ti ararak kopag. Ken ag-agkag. Ken agmay-may saag niti kwarto. Saan nga iti kwarto? Iti palay ko dito. Ni Adelpa. Ay nagata. Salamat na napatibata. Anay ko. Nasakit ti ulo. Maulaw ka bumagon. Nukasta. Saan kami anak awit kini Adelpa iti palay. Dito yung rest house ang natulog kami. Kaslawan na pasama ka na kami. Ay, nabantag agayam. Diyak pa ikad malakip no kasano ang nakadanon kami dito yung kwarto. Maturok pa lang ni Rolando itay rimuarak ti kwarto mi. Iti akin nga to akad sa aran ti rest house. Kasta unay ti partek na. Ang mga no di na pa'y malagip at tinulungan nak ni Gary ang yulikan kwa na. Ay, no saan nga taan na partek? Napasamak ko man ti pagbutbut nga klaunay. Adelpa, Ah, nagsapa ka na nagring. Saan pa yan naragdagtilin na? Napasapa lang ti tiro. nagpuskol ti angat dito'y farm. Nagmetag pag napagnay ti kasta bigbiga. Okay, ni boss. Maturog pa'y la pinanawak. Naglaing uminom ngamin. Kastao na'y bartek na'y dirabi. Aniya ka, anak lakayat. Bigbigat umkit ni tagin inaw. Nasakit nga rod ti ulok ang nabigatan ni so abungarik man. Takasano adi ka mabarte kakasta unay. Nagaduti ininom mo. Sikat ti nakaragrak sa klaunay iti kasarda Adelpa ken Rolando. Sa intuloy mo pa ila ti daginom dito'y balay. Ay, dinardaras ko adinawat ti talo abuti ti arak. Nagimasain. Ay, kumusta nga tanjay anak ta? Ay, sigurado ang ragsak ka.
natungpalan tinabayag nga rapaap ko, kanarapaap ni Rolando. Agpadadaan nagasat iti panagasawa da. Kita mo ka naragsak da. Talaga nabante ka kunay ti Rabi Adan pa. Ay nakasaksakit pa ilag ti ulo. Isong yung timplahan ka iti kape, mawan asukal na. Kan, agkaldo ka. Ay sana kami naman nagkalto. Narmuamak iti namaga asidaan. Madbad na ako. Apil-pilyam ti karne. Diyakan mas daon no saan ka man nagsila itinatan. Ita tagasawa taladal pa. Nagumakay ti kayat pa asidaan. Alpasan na makapamigata. Ituloy ko ti matulog. Marit na nakapsuta. Ha? Agawit tayo di balay doon madal pa. Kasta man ang tipan nagtibbayog. Maliklikak ka ti dayjay kat agasawa kami. Pagrabag ka kadilata ti mangipaay, ti pagragsakan na. Agyaman na kiti pa ng paragsak mo kanya kadalpa. Napnagaklaw na. Ayatan ka unay. Maawatan ka no aping agsangsangit ka. Matulog tahan, tatingan tirapi. Entun bigatan ngay kan kay ti kwartam. Menuan ta ka ti bank account mo. Ay, kita ang tanto no kasano, medyo na. Yanaan ka pa iti credit card, ngam saan pailangan tun biga. Ay, dandanin na lipata kadagay papanak. Ibati kanton dito balay, tasublian kanto. Malam to siguro. Ay, naibagpagta na kasarungkan ka, anak ko. Idi rabi ti damo, asaan da ka akadun na dito'y balay kung tatangbaw. Gamay maikawa. Ada ngamin na panan ni Rolando. Pinanawan na kiti balay na. Ginundawayak mat na natin ang pasyar ito'y. Kanya balay ni Rolando ng ibagbagamad. Balayo day jayon, tagasawa kayo. Makipagtagikwa ka, iti amin na sa nikwa na. Kung nakmano ijay farm, ti pag naudan yaw. Saan kami ang nakaawid kini Rolando di Kalman? Nabartek namin unay. Sa malam to siguro, no sobyan na. Ay, mangtid ka man iti kwartam nga rod. Ay, ada dobo ti kwarta asin daw. Kita mo damat ibulbulsak ka. No ngayon, makadala po sa kiti mabuong dita. Oh, dapay nga rod, pagbayad ka. Tatagasawan, dadil pa kan Rolando. Mapadasak mo ti makaputput iti dakkel agatan. Anya, kalakit din alaklakayan. Di ka lamabain o da baka ngagakaruba. Kaslain lakom ta anak ba? Anya ko mati bibiyang da. Alan, ikan nakitin na dilfa. Urayak lang nakidtot. Tikilata. Panagpayakpak na yidakkel at tumatayak. Sa anak laki ding agbiddat. Agila day jay. Itaman lang na makakita kiti agila. Narigat nga ano pa na jay. Malagip ko. Tikit daw ni Post Rolando kanya. Naimasak mo din nakisarsarita kininanang. Saan may pa'y anak puutan, suwiplat gaya man. Awagan ka kumaytay, ngam isumat adimtang ni tatang ijay balay, kat nabuak nga adda ka dito'y. Ha? Anya ti kinundam Rolando. Napandisindong ijabalay mo. Nagpasyar ka no iti karuba me, nanasid na tilugan ko alimmapas, iso asin na rununa. Agawit na ka din. Well, mapantat. Ijay balay pay lang ti pagturukan ta. Entun bigaten ang mapanta ijay far.
anak lang aming katinagbain. Tay baga kumakin ni Rolando, tadatan ti agyan, iji balayda. Ay, nakabambisyoso ka. Di ka lamabain. Saan mga aramidon ay tata nakababain? Nilangan ti Serbina asyak, tinang ipamuspusan, tapno makapag-asawa da. Adamot balay ni Rolando, iji farm. Ay, saan na nagbinto ti Adelfa? Iti panang ipapan na. Diyak mauto, buwan na maibos sa panunutan, do kasang aramid mo nagkasto iti bukod mo, anak. Saan ka kadi ama konsensya? Ay, aktal na ka man, Juana. Pagimbagan ti anak ta, ti pinanunod ko. Ken kayat ko ang mapadasan damit tiyag nabay. Nakatur ka kaya. Saan ako maana ka riing? Nung di nakinarako. Dinaras kong ti rimor iti kwarto may tay simrot iti banyo. Ay, pasuro na ka. Oh, Adelpa, apay, arimor ka pa ilang kati kwartuta. Mailiwak man ang king ka. Pangasin. Gusto ko mapay. Nakasapsapa. Iso, nga inasawa ka tapno paragsakan na. Oray anya, ti oras na. Katanya ti pagsangitan. Kagangay ti agasawa. Oh my God. Respeto na ko bawat nga asawam. Amo ka napilitan ka lang, anak asawa ka niya. Sa anak ngay ayatan na Delfa. Unak man mo'y ayatan na Rolando. Apay nga apa ang nakmatan? Sorry, ladingit ak. Rolando? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Si gamit gayam, gari. Kung naglagid din no asino ti sangailik. Nagdakalan day ta tumatayab. Anya ti klase na abilit day ta. Nyak kabisado tinagan na ito yung tumatayab, boss. Saan mo't akali? Ada dapay asan nga gila. Agila ti arapa-apa kamatarakan no pa'y ibarit na. Agtiliw ka na kitabilin. Agam sa nabali. Kawitan ka di na itawin no upa. Panag ko na kat. Upa da ito yung tumatayab, boss. Sigabay lang di makam mo. Yaramida mi tinalagda at angkal na. Tapnosan na makabulos. Ngaman niya nga ron, di pakan mo iti dito. Masapol na magam, tapnosan na matay. Bulbulong, insikto siguro. Tadadakan na dito yung tumatayab, boss. Siya ko ni makam mo. Nanya ti ipakan ko iti dito eh. Ala-ala nga ronan. Umayak to iti pagnanagdam intun nga damdama. Mangisaga na kay tinaimas sa pulutan. Ay, nagmalmalum ka nga awan dito'y balay. Sa dino ka di tinatnapanam. Nasipulitan. Ay, anya ka kadiwan. Kasla mapukpukawan kay kasawa. Ay, nabartag ka man nga milay. Ang mga no, naibus mo, tinadawat mo akwarta kini Adelfa. Nga ti bibiyang mo. Baybay anak ka nila. Mabambano ka kititalaw tapdam mo. Ay, kat no nabayag matayin, adi ka na panjay talon. Ang mga no, nagkaruutan no, natsanan pa yan. Ay, saan madaday tati problema? Idasaran na kinita mabisina. Ah, nay bagbanta, mapanunot mo pa itimangan. Ada nakita ka tangkal ti bilit. Iso pa lang tinang ipupukak, boss. Mangrami dakto iti dakdak tangkal. Tapno nawaywaya, apagyanan na. Siyag madlatan di umininom, gari. Kananya na ito'y pulutan kayo sa ganam. May sa klase ti tumatayab dayta, boss. Isumat ngamin ti adda ama ano pan.
Sana bali. Ay. Amom, madanagan na. Ang mga numaibos mo tibilit iti kapambantayan. Makadayo nga ganop, boss. Nagsapsapulak namin kadag iti kung kunada aman manon na makita. Ay tad ko ti may sa iti ahensya ti gobyerno. Amang salsalwat iti nakaparaswahan. Anya ka dinahita, Gary. Talagang sa asyak laang ti aginom. Makaguran sa ni Rolando kanyak. Saan pinagunyan itay pimana. Aging ga ita. Ay, angon pa eh. Makagura ka di kanyak, ta saan ko pinagustuhan. No saan agap kinitatang. Saan ko maanapilitan ang makiasawa kini Rolando. Saan ang naragsak iti dinana. Siriring ka pa yung lagayam. Talaga ngay nururay ka, Rolando. Makagura ka di kanyak. Niya? Asla nagsangsangit ka. Rolando, Nagkariya kadagiti dadangkal mo. Araramid kami na makaparagsakin ka. Kat may salang tikit tawag. Iparignam kumabat ngay ayatan na. Naimbagabigat mo, Adelfa. Nagsapa ka namang sarong ka rito, Orquídea. napintas nga min abuyabuyaan, makay ayo. Kasi na mapukaw ti problema. Kasking ka ti kinapintas day tang Orquídea. Kari, siya ka di dahi ting orkidya? Ay, wan gayan. Anya aramidom dito eh. Mangarami dakit ti pagyanan day ta atumatayang. Italang anadlaw ko dahi taan nakatangkal at tumatayag. Nagpintas. Kan naduma-duma ti Maris na. Hindi pa lang ibagbaga ni Bus kanya. Nga agano pa kita agila. Nga awan mo ti mabiro ka kung makita kang agila. At day ta tinapaulak ngayon ano. Na ano pang asibibiyag dahi ta? Naglain kan gari. Ay nga mabitlaan. Nalawa dahi ito'y aramidam apagyanan ti tumatayag. Wen, tapno makapagwaya. Wen, day ta tiga po na. Analaw-lawat ti tangkala. Awan ka niti din na kita'y makaringag. Napanang ba nasapsap, Adelfa? Nagpagnapag na aklang iti aglawlaw ti farm. Napangko kinita ti sabong dagiti orkidya. Kan nakitak ni Gary nga agar-arami diti pagyanan day jedakkal at tumatayag. Ana-ano pan na. Nakitam gaya man day jay. Day jay timbaga na kanyak. Hindi malam. Dagiti na duma-duma amaris day at tumatayag ti mga papintas ken kwa na. Barang at damaano pan na bayan sa bali. Wan gayam. Rumarak kita mga numalumto na sumagputak diti farm. Ada kasi narak ko. Mapanak tupay, ije balay. Nangag ko nga da kinasarsarita na iti cellphone mo itay. Ada ita. Nalpasa ko na nabigat. Agdi ko saklang kat... agbati ka dito rest house. Saan ka pumampanaw diti farm? Isu matlagayam. Ngawan kay balay. May kagayam dito'y talon. Ay, kunak tumot nga main. Anak karuutan ng dito'y talon. Matyanan pa yan. Ayan niya nga ron ti maapit mo no baybay am. Madanagan kalaw na yan na mabisinan ta. Anya ti sirserbe na nakamanugang tayo ti baknang. Ay kababain mait no mang namna matalatan ken kwa na. Ay mamuspusam mapada numan da ito'y atalon. Kumita ka ti pangawidam. Ay panawan kan tulatan inton makagaikak.
sarong karak ti anak ta. Mabankay jay, kat mo nagadayo. Ay, urayam lagtan na sumarungkar. Ay, ada maintid na kwarta pagplitay. Kanayon ang mailiwak iti anak ta. Ay, kahit ko ako mustaan ti kasasaad na. Ay, nyay, ati paglanagam kang guwana. Natalga, di ti dinda ni Rolando. Nagbak ng di manugang ta. Kanayon nga ta, anay mas tisidsidan na. Tiyak naman asarong karandak diti farm na nang. Naimbag ti imay kayo, tapnada kasarsarita. Ay, mas daw, no pa kayat ni Rolando dito, ti pagyanan niyaw. At nagdakal mo ti balay na. Nauli mo dito nanang. Okay, kumusta kan, anak kao? Nalidayak dito nanang. Kastoy gayang ti makiasawa iti saan mo ay ayatan. Nay, kunak no iti manugot ka, ang makikasar kini Rolando. Nakasagana ka, amang sursuro ang mga yat iti asawam. Narigat nanang. Agasawa kayon kini Rolando. Katawan mabalin maud. Nasayaat mo't ni Rolando ti kunak. Saan ka marigatan amang ipatagkan ko na? Siyak ni Gary na nakwana. Siyak ti talken unay ni boss. Malasing kayo ta. Nakita kayo diti farm iti resepsyon ti kasarda. Kini Adelpa. Ay, ti damo apan nakakita ken kakat iti. May mo inayaban ni Sindang. Uwan. Ngam saan tayo nagkita. Nasingpot na Adelpa. Kat nasayat lakid di. Ti panang padakil yung kuana. Ay, kaasin ni Apaw. Nagasa tunay. Sa nagaputa baknang ngam na imbaga tao ni boss. Nasaya ti panang trato na kada kami ataw na. Ay, naimbagtada kayo akad kadwa na. No kasta nga awan ni Rolando. Itila bigat pinagsapa makasarsarita. At saan na maliway na sarungkaran ti Orquídea. Ay, nalasin ko na ito ilogan mo, Rolando. Iso nga ay nasitgan ka. Kumusta kayon, tatang? Nakainom kayon sa manan. Ay, nabanno ka nagtrabaho iti talon. Ay, saan ba si Mangpot ni Juana? Ang mga numyanan ni J Farm. Sinarungkaran na ni Adelfa. Ay, mailiw ka no, kinadilpa. Kan kaya't na kumustahan, ikasasaan na. Kunak ngawan, ti pagdanagan na. Tamo ka na sayati kasasaan na itinam. Pondo tayo takunayo. Kasing karik, sagbay ng kasar ko ni Adelpa. Naragsak iti sidong ko. Ada ka gaya man, kunak nang marabyan kang agawit. Sana ko nasimuro iti pangawisan ko matimay sa gayam ko. Iti darayan napaskan. Ada akbaraw ka. Nakita kami kung tatang. Kanamwa kay may kayo ditoy. Malaman. Kaya't yung ka dito, umiyan ditoy. Nanang. Ay, saan pa raw kaagawid ang mga nuwagungot ni Sindong? No, saan na ka mapasangpot? Pinuhaan niya laditan, ter aramidon na. Kanayon nga min ang mabartag. Kasta ka di. Kasta talaga tibiyag nagiti lalaki. Oren ton bigatan nga ron, nga agawid kayo ta, itulnog kayo to. Siyag ton di makamong agpalawag kini tatang. Ay, wala pa iso nanang, inton bigat langan nga agawid kayo. Ay, saan anak ka masapul nga agawid Ala, da kayo di makamo. Ibagag nga ron kini Gary nga itulnog na kayo. Nagdiretsuak dito tay makasangputa. Ay, nalasim ko ti likudam anak ka iso nga insaganaan ka.
Kastoy, nasitgan ka mo ah. Nay, hindi ka man lang sinarungkaran ka. May kamot tayo. Plano namin kagpasyar. Pambarak nga gatang iti kawas ko. Sumurot kayo kanya, tapno ada kadwak. Amo ka di ito iti asawam. Sana ka nakapagpakadagan ko na tanasapa api manang. Sana ka numot nga. Imbaga kinigari no sa dino tinapanan na. Saan mo't amasapol nga pakada ngamin. Ngam asawa na ka, Adelfa. Nigari ti ko nakasaan arumbang pagpakadaan na nanang. Awagak tulangan ni Rolando into nadamdama. Madlaw ko. Nasingad kayo kinigari. Nanang, saan kayong kumangag panunot iti sa bali? Pangaasi yun, nanang. Kunak no nagpakada kayo iti asawa yo, boss. Sarungkaran na kano ni nanang na. Bon, nagmalmalam iti kalman dito eh. Awan ka dito sa paling, imbaga na apaparan na? Ay, ka boss. Nakasta di nakasarita sa kabaya pimanaw kayo. Anya? Pinili nyo di kalman na san arumrumwar win pumanaw dito yung rest house? Ay, ko boss, mabainak mo ta, mangigawit kin ko ana. Awan karba nga. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pagsasaybak ni Adelfa a pinanawak iti kwarto mi. Tiamok iti asawa kon, naragsaga kon. Apayasan na nga ipatid ni Adelfa. Apay gari, kaslawan kadwak, di ka matagtagari. Itay pa lang nga nakamatider ka iti sango, di nakaipupukan dito matayab. Masya na kiti tumatayab, sir. Malmalday. Ha? Luklukwan na ka di. Manipo di tayo bigat, sir. Saan na kahit imangan? Ha? Saan ka man ngagbalin na maag? Anya nga ron tiramidam no di na kahit imangan? Boss, kapungdot na ka di. Pasensya akon. Nung mabalin, panawan akon. Nasaysayat ngagmay-may sa no makapanunod ka na imbag. Sige, boss, no dahil ko na yun. Lading itak. May panggap iti problema iti tumatayab si kalangan di makamo. Ha! Nukasyam, adakin kan. Nukayat mo di kasuban. Ipamuspo sa mamangan. Salbag kede. Nakiktutak iti panagpungtot ni boss. Bagaklan, a problema ka sana mga dito matayab. Awan mo dakas ka dagitin bagak. Winod na nagsin na problema na. Mabur-burtya na kaming kadakwada ka ni Adelfa. Dang ta problema iti panagdanada. Madmadlaw kong awan kaganay-gay na Adelfa kanaliday. Ejay, di makder ni boss. Sumurek siguro ni rest house. Uray ka makastrak. Saan ko doon mapanipak ni dagiti na ginuman niya. Dagahari kan Rolando iti pagininuman da itay. Nigahari tayo chay. Binagkat na dakiti bote kan daduma pa yung inusarda na ginom. Sa dinumot nga ta tinamatan ni Ronaldo. Malagip ko man ang tigasasaan ko.
Ay ayak unay ti bagik. Iti kastoy nagbanakak. Nagtungtong palaklatan iti pagayatan ni tatang. Uray namok nga agsagabaak. Iti nakanak. Kapag nakapilit ko anak asawa iti jak pulos ay ayatan. Sakit. Kumarkaroon sa niya pag kinaawatan kinirunan to. Apay, Antay-tan. nagsasaybag ka, Adelpa. Rolando. Amo. Siyak timbarte kam. Awan ko mo ti problema no sa nagapoking ka. Yung pagarup ko, akalpasan ti panagkasarta. Nga ure amok anapilitan ka na. Masuro-suro nakmad ngayatan. Nga mitilaksid na giti kinasaya at kuking ka. Kada, Awan tidakas ngar aramidak, Rolando. nga marigna kasan na kay ayatan. Nalamis ka latakan niya. Mababalaw na ka di. Wan! Babalawan ka. Gaputan na kasir na ti pusong para kanya. Awan panggap mo amang sursuro amang ayat kanya. Awan ter aramidam tapno ipatignaksan ka di. Sumartan ka ng agsangit. Maturukan. Rumarak mo't lang. Iti kwarto ta. Anya taramidak? Inaramid ko amin na nakabalak. Saan lata mangan tinasawat pilit. Agin inot nga kutong. Aging kay timatay siguro. Sayang pinapintas sa dudot na. Gary, Ah, dahil ka dito matayab ti kasarsaritam. ay da kalagami tili ko da kadilpa. Kung nga rin, problema ka saan mangan. Apay. Saan ko nga rin da maawatan. Kita ang siya, Gary. Nagtakala tumatayab. Nagkamampayag iti nga punta. Kaslada sa sapulan na. Mabit lang. Kapadpada na tinakapupok at tumatayab. Kita ang nakapupok. Saan na makatal na ti ulo na? Kaslagal ang linghag. Ang mga no biyowin o asawa na dayta tumatayab. Saan ka makapagulbod kanya, Gary? Nakita kayo ka na Delfa ang agsarsarita. Diyak na puutan nga. Ang dagayang mitilikodak. Kita mo yung boss, kasla simbaranta ti aywan ko abilit. Ang nakakita iti agam ampaya ka tumatayab. No pa'y min nadlaw ko. Mapilpilitan langan. Kinahit ng pudlang tinangan. Day tamanan, di bagbagaking ka ti kinamaag mo. Boss, ada ka di sa paling ibagayo. Dom nga kang niya, Gary. Saan mo apalpalubusan ni Adelfa no pumanaw ni ti farm? Ha! Sana lumbas iti dayta, ti aramidam. Mawatam! Apay ngin disom di kutsaram di pinggan mo. Di mo ibaga, nalpas ka na nangan. Namin ano lang, nagisubo ka. Di ka madanagan kanya, Rolando. Saan mo ka di magustuhan, nagiti linutok, asidanta. Siya nagluto. Dayto iti pangdaydayawan nagiti pada ka negosyante kanya. Bagna nga ka negosyante ngem nalaing ak ngagluto. Restaurant ko mga roti negosyo. Hotel and restaurant ti plano ka negosyo iti. Ngem nagbaliw ti panunot ko. Abay ngawan ganas mo amagan. At da ka di madiarikrignam. Kumuyog ka kaniyag tepan kay ti doktor. Sa anak masakit, Rolando. Magitam da ita panagyalikakakin ka. Baka kitaan nga iyayatan ka. Kuno agpapauyo ka kaniya. Panghasim. Saan ka ngagpanunot iti sa bali? Sumrek ako ni di kwartuta. Subyakto nga ipaknidag iti nanganan tayo ton malpas ka amangan. Awagag to ni Gary tayo so di makamo ka na gitoy.
ang mga nurabinton na makasangputan. Handa ka mo't lagayam dito'y balay. Saan mo ka di anang di panagpukpukaw ka? Ay, Sintong, pasensya ka la kuman. Anyaya ti mapaspasamag ka. Kasla mapukpukaw mo ti panunot mo. Malagip ko ngamin ti anak ta. Nasuro ko na bakalawa sa saan na ta sinarungkaran. Ay, anya, kanayabak bakitan. Anyak umati pagdaragam. Ni Rolando kide ti lagi dawag. Naasawa na lang ti anak ta kaslasanak beten ngikang kanap. Taan niya ay hatinam na maam ti ni Rolando. Saan ka nagsaludsud pa'y? Lusan ka makawawat? Lakay, sarungkarak ni Adelfa. Ay, sikati makambo. Kasla ubing pay lang na adil pa kaili mula unay. Kaslawan pa nagtalik mo, itasawa na. Awan ti dakes, iti pa ng sarungkar ko kenkwana. Saan mo kami na maawatan tirik na ti may nga inak? Kado, pay lang ibagbaga mapanggakidin. Panawang ka nga rin. Masuruna ka makangag ka na iti bagbagam. Dami. Yak maawatan da ito amarikrik na. Nawaya kumamot ni Adelfa amang sarungkar kada kami. Apay, ang sakit nga ta. Ay, kas nasadak amamati asaan apalubusan ni Rolando. Nga ang tibilit. Nga tumpay ti ulo na. Kasla tao. Nataruray namang sarungkar kan. Hindi na minsan ngal daw. Nabaya ka nagamampay ti pagarupat nga asawa na. Simbaranta kan nangan uray basitlaan. Saan naman nakatimangan nita? Matlaw akimutong. Man-manupay kiting na tumayap iti kulungan na. Adaak barok. Ni Adelfa. Ay, nana. Handa kayo gayam. Saan ko nakita na Dilfa? Yung madalagi ti rest house. Ni ngay Rolando. Kanaay na masapa arumar, nana. Ay, mas daaw kami ngamin. Tadi mo't sumarungkaron iti balay. Kanayon kadilaan nakapupok iti kwarto na. Kasaray rumar ng mapagbitlaan. Napudot ngamin ti panawan. Ay, umay kayo. Kuyugin kayo, nana. Ay, saanen. Ang mga noda pa'y aramidam. Saan kayo ang madanagan kanyak, nanang? Sa anak ang masakit. Ay, madanagan ka road. Tas anak kami mo't asarungkaran kang tatang mon. Kailiw ka mo't nga ron anak ko. Adahag lang dito'y farm, nanang. Pasaray ang palabasak lang iti oras iti kakaykaywan. Adelfa, anak. Ada ka di problema? Sa ada ka di apalubusan ni Rolando arumwar dito'y farm? Anya nga tati ba kang kaninanang? Napauli magkamat anak ko. Nanang, siyak di aking basol iti amin. Diyak masursuro nga ayatan ni Rolando. Gapu iti data. Marik na ngagsaksakitan tinakam na kanyak. No kakaiso nang ada dito'y agbarbartaklaan. Agap apa kayo kade, anak? Nagdadakalan na kita asaba? Sa kabulig? Naluumtan. Kamo dyanan na. Nakita mo't lang yung misem ka, Adel pa. Saan ka makapagulbod? Ambog nga dadakala problema yo kini boss. Saan ka naragsakit din nana? Saan mo nga ayatan ti asawam sang gadi? Gari. Pakawanan ako. Saan nga silang ti marikliknak? No dikat ayatan ka. Gari. Amok. Basol na ti marikliknak. Numaamon na ito ni boss. Ang kayat ko ang naragsak ka.
Pakawanan ako, ma. Saan nga silang tinariklik na ka? Ay, ka. Saan? Pangaasin. Saan ka nga iparbal? Amo ka ba solda ito yung mariklik na? Numamon da ito ni boss. Sigurado. Kagura na. Wino patay na pagkidi. Ngam kahit ko anaragsak ka. Sumurag ako ni Teresa. Saan mo kuman nga ulitin dahi tangin baka? No ti asawa kadyak ka ba ulan nga yatan? Sika pa ingatan. Ay, impas-pasara ko ti may di ti balay mo. Katanda ka mo't kaya, Rolando. Si Marong ka naglabi dito ay tatang. Nabayag kami na nadyak na kaumay. Adong kami di pa ka kumikumak. Ay, uray nga ron na Dilpa, nabayagasan na nakasarungkar ka na kami. Mailiw una yan ni Juana Kinkwana. Damot lagi farm with no rest house. Ay, uray si kakuma at imang samurungkar ka na kami. Apno, madamag mi mati kasasaan ni Adelfa. Saan kayo madanagan kang Juana? Ababit lang mo kasabulan niya di kwarta. Bag, tatanay bulsa. Atoy, alam nyo ti 5,000 pesos. Ay, agyaman na klaunay, Rolando. Ang mga nuwad dapay lang ni Juana, iya farm mo. Anya? Napanidya eh. Saan ko anay gawid? Mailiw sa launay kinadil pa. Awan ba't ka ditidakas na, iti iba pa na igay. Kunak no awan ka dito yung rest house. Apay anak kay da ka pa'y lagayang may di kwarto ta. Kasla, masagsakit ka. Mabitlaan, bumangunak. Maktanganak mo't nga na nakatugaw latan. Kaslag mamayo ka. Unak mo't ngamin nga ipangkay ti doktor. Awan sakit ko. Ayun gayam, may ninanang dito'y farm. Mailiw ka no kanyak. Kunag nga ron numadanon ko ba eh. Nadanunak namin ni tatang niya balay. Amog ang mailiw launay kan kaninanang. Ang mga dupang panunutin da no apay. Adi ka makasarungkar kadakwada. Awan tinistorya kininana nga problema ta. Tasyak mo ti aking basol iti amin. Kun konsensyaan na ka di. Pangasim. Diyak kaya't nagsubang ta. Amo, binilin mo ni Gary asaan nakapalubusan na pumanaw dito'y farm. Makitam? Mga asim, diyak kaya't nga agapat ha. Manipot iti dahi ti panagsarita mi kina Adelfa. Saan ko na nakita pa eh. Iranranta na lagi ti mangkiklik kanya. Binukagura na kiti mbagaking kwa na. Pudno, madlaw ka dagiti tignay na asan na naragsak iti din na ni Boss Orlando. Sana ti kinabak nang ti makaparagsak kin kwa na. Saan na ngay ayatin ti asawa na, amugleda. Napainanak iti mbaga na kanya. Saan na ka maawatan namin ni Adelfa? Agpaiso asa na may parbeng dahil ti amarikling na. Kat numamo ni boss, ang mga nun anya taramidi na kanya. Ni Adelfa ti adda, ngagsagaba. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nabayaga ka nagtok-tok-tok. Awan mo ti mangilokat iti daw. Naimbag, tadagami igamak. Winugigaman ni Dani at Tulog Teresas. Isok mo ti pastrag. Ngumisyak ka nalatan na. Adelfa?
Adelpa. Ni, awan. Awan ti sumumpat. Dwa-dwa nga muli ti nga to. Ngam kapilitan. Dani, sarutenak. Adelpa, inawagan nak ni boss. Apay kanwasan bosong batan ti awag na. Ni, awan na ti sumumpat. Adelpa? Ni Adelpa. Awan sa tipot na nga day ti. Ulwanan ti agdan. Adelpa. Nakaputan. Adelpa. Anya tinapasamak ka. Kana apay ngagsangit ka. Apay nakalukal ti ritaw ti rest house. Asino tinagtursaw ka sa mga ti rest house? Ni boss. Dim ka na. Adelpa! Kari, anya, ti kaya tasawon da ito'y. Apay nakainta, ito lawanan ni Tiagdan ni Adelpa. Nasangpitak na Adelpa, boss. Nakadasay. Kaputa, inawagan da. Ambag ko man na niya tinapasama kita asawa yo. Nagpatulong ako ni Danny. No kasano makastrip kami iti rest house yo. Kasama tin nakita kagkasasad na. Nakaputin. Ay, kamarkan, Kari. Sa akong ti makamo amang sakloy kinadalpa. Itaray ko iti hospital. Adelpa, ayaton ka unay. Diyak kaya't kan tatakas sa mapasamak ka. Ay, agi abadak na nakasublin ti puot ni Adelfa. Anyat na pasamakan ka, anak ko. Kasta unay tidanag kan sangsangit ko, itay may nigari di balay, katimbagana nga daan na pasamakan ka. Katintaray na ka dito ospital. Kapoy ti kapsot ko, nanang. Naglustuyak. Naimbag, tasaan ka natin nagidagdan. Taiti ka no, ulwan at tiagdan, ti ayan mo nakadasay. Ang nakakitaan ni Garikan kagawan puot mo. Italamadlaw ko. Nakakutkutungkan. Sana kami unay makapangpangan. Imbis kumaan nalukmag ka, tagkakaimas dagiti makmakan mo ijay. Kastoy kit din, tinagbanagam. As labi na ibay ang nakamatan ni Rolando. Kung nakmano ay ayatin na kanya asawa mo. Ay, husto ti kunam. Huwan na. Apay akasimutan. Mapaspasamak iti anak ta. Basol ni Rolando. Tatang, gasta magpaiso. Nasinpot ni Rolando. Tigait ko sa uwan. Saan na basol ti amin? Siya ti aking basol. Kanya ti kahit mo asawan. Saan asubong bat ni Adelfa iti saludsod mo sa ito? Nagkidaman. Adelfa, balaksin ang nakapsot ka. Anya pa iti marikriknam. Awanan, nanam. Nakapsutak lang. Sige nga ron, anak ko. Ituloy mo ti aginata. Arig na kasangsang pitalaang agsubli ka man na ni ospital. Nakari ako ni Rolando asyak ti magbantay ti anak tayo di ospital. Aging ga maimbagan. So ano sampay laang at ang may sa dito'y balay. Yak maawatan mo apay ang nagsakit na Delfa. Nagbak ng ni Rolando. Sana gaputabak ng timay sa ata o kitsahalan ng agsakit. Saan na kamawatan? Ang kakaimas ti makmakanijay. Saan mo tayo mabambanog? At dalang di farm. Diyak amo ninyo ti problema na kini Rolando. Sindong, papabasulong ka din ni Rolando. Ay, diyak amo. Sige, mapangkang haro din di ospital. Da kayo ti kasaritak, taam mo ka maawatan dak, iti ibagkakata kayo. May panggap iti kasasahad ni Adelpa. Anya ti kaya mo asawan. Anya ka di ti imbaga at ti doktor kan ka. May panggap iti kasasaan ni Adelfa. Adda ka di nadagsan asakit ti anak ko. Ay, daka mo may baga na dagsan na sakit. Isagsagabaon ni Adelpa. Dumaldalan ni Adelpa iti emotional depression.
Ha? Saan na nanagsak ni Adelpa iti sitong ko? Kanayo na malmalday. Iso asaan na maipas ni Magad. Ay, nasakit ang kinakpudno, nana. Di nakayayatan ni Adelpa. Ha? Ay, ti anak ko. Nagbiddutak gaya. Impagarap ko ide ano maited ko, tinasaliwanwan abiyag kini Adelpa. Agbalina na nagsakit iti lang. Tinasakit la abanag kanya. Tinak na susuro nga inayat ni Adelpa. Paur-urayak timang sublat kinina nga mangbantay king ka, Adelpa. Sakpailaan timang bantay king ka. Kaasimot nila nga kanayo na mapuypuyat. Yawit ng aminan. Nakapsot ka pa ila. Kinuna ti doktora masapol amangan ka. Iso nga, inesitaan na ka ti doktor iti vitamin sa tumarang. Kinuna pa iti doktor nga awan tinadagsa na sakit mo. Sikamot lang ti makatulong iti bagim. Rolando. Pangasin, di ka kumagsakit. Gaputa masaksakit anak ka pa. Tayo ito'ng kalauna. Pakawanan na ko, ma. Awan ti basol mo kanya. Siya ti nagpasol kanya. Impudno kininanhang ti kasasaan mo. At ala ang bahalang adyak na dakamat king kuwana. Gapo siguro, di pa nangipupok kuking ka iti restaurant. At andaan na lidayan ka. Saan mo na imas tila ka. Amok. Nasakit tinaka mo kanyak. Kaputa saan kamot anaragsak iti panagdunata. Kaputa awan mariknam ang panagayat ko ka. Pasal ko. Pinilit ka. Nga asawa. Uray di na kayayatan. Pag-aasi madal pa. Noon tataga sa mapasamaking ka. Saan daklaki hindi ang mapakawan dagiti tatakil. Rolando. Hindi ka nagsangit. Na makapatakas na ita iti kasasama. Agpaimpag ka. Baliwatan to, tagsalita. Oh, adam ti magpantayking ka. Dumagasak iti balayo sakpay nga agawid ang Kunak man no ang ginana kayo, nanang. Isuan na ngalan ni Rolando iti mang sublat kada kayo amang bantay kanyak dito ospital. Tapno makainana kayo. Amangan magsakit kayo, mat. Adelfa, madanagan ak ngamin iti kasasaan mo. Saan kayo madanagan kanyak? Pumipig sa akon. Nakatulong ditong tumarik ang vitamins. Tap nagsubliti panangan ko. Amok, nga da sa bali asag sa gabaang. Imbaga kanyak ni Rolando. Isu akayat ka kasarita. Siyak matlaan ti aking basol iti amin, nanang. Apay nga biin. Nanang. Saan kamot kiti ababalawan? Gaputa jak kayat ni dagal na katisag sa gabaam. Pilitam. Pilitam ti agbalin at aragsak. Tako na ni Rolando ang napagkad ti mabaling nga ibong nga ti kasta kasasaan mo. Kakaiso na nga anak da kang tatang mo kat jak kayat ang mapukaw na ka. Saan da ka mapukaw, nanang? Diyak kaya talungdaan kayo. Ikararagan da ko, ma. Tapno malabanak ti kastoy asag sa gabaet. Pumigpig sa mo tayo nga gari. Ngam saan pa may bagat ti doktor no kaano mabali na rumuat ti asaman. At nasa bali asag sa gabaran. Kasimot, boss. Aywan gaya mo. Malagip ko na jay tumatayam.
Naku, simlata mangan, boss. Masya na karot. Takimutungan. Inot pa ikit din. Ngagbali ti Maris ti tutut na. Ay, kaasip. Nalapit na sa nanay kari, dahito yalubong na. Mailiw man. Yan, adta kailiw na. Ngam no kas di ngagam ang payag. Di pada na tumatayap. Sumarantamat, boss. Iso day mangan basik. Amok at inilay mo dahil ta at tumatayab kapag kanya. Kasla kini Adelma. Ah, Na asawang gapo kini tata. boss? Nasakit tinakam ko, maitibaad, dagiti kinaimbag ko kini Adelma. Tinak na susurong hayatan. Ay, Iso nga, inigitak. Arig na nga impupog ko. Aging kaakas nila nga rudan, tinapasamak na. Ay, aguhik ka lang arudan, uminom ka pa'y laang. ay, Ayat mon sakit na agdanon kayo iti anak mo di ospital. italaan ama amiris ko ti bidot ko, Juan. Gapoy tayat ko ngagbiag na sa linwan-wan. Kin gapoy tarapaap ko ama padasak matagbiag abak nang. Himpamuspusak ama asawa ni Rolando ti anak ta. Ngem sa lakaya makwarta timbang paragsak iti tao. Kita lang nga amom dayta. Awadan, agasawadan. Sandak ko man na konsensyaan. Nupay, mamiris kung day tabidot ko. Ako, adda basol ko. Kinyadil pa. Ninamnamak, hindi ipalubusan ti doktor ang makaruan ka ti ospital na Adelma. Akidawam nga iti palayo nga ituloy mo tagpaimpang. Naululimak ti farm, apag nanaadam. Kasla sa miwang kanyak ti kanta dagiti tumatayang. Kan kayat ko tinalamisa puloy. Ita, tanaan-anayan na naimbagang ka. Kaya't kung agsarita ta anaimbag. Mapalunod ko nga itad ko laangan ti waya-waya. Ha? Sana ka din ang napatagkan ka? Napatag ka unay. Ngam kaya't ko ang naragsak ka. Kita ka di pa'y? Tanaamiris ko na basol ko tinapasamak kanyak. Puno ka din tinangag ko. Ayatan ka unay, Adel. Itay pa'y, anairwar ko dahito at tumatayap iti tangkal na. Inyor oray ko kada kayo, boss. Kani Adel pa. Amang saksi iti panang wayawayak kang kuana. Itay adda kami pailaan ti ni Rolando iti rest house. Ada nakitak at tumatayab ang gamang payag. Ngamawan matan. Ti asawa na daya tumatayam. Itay pa'y parbangon nagagamang payag. Idin to asan amakaid namod dahito ay. Sika, ti pinagdesisyon ko na waya-waya amon dahi ta tumatayab gari. Ti pampalunutag laag, kabailan na nga ta, ti tumayab. Ha? Kita nyo? Ada gamang payag at tumatayab. Waya-waya akon, boss. Bilit. Waya-wayang kan. Sapay kumatan ragsakan. Kung badang agkita tantupay. Ti mayaman. Nagdisto iti kayo anak kay mulaan ti sabong ti orkidya. Agam ampayag ti sapali at tumatayab ng agpababa. Dajay. Timayamanan, boss. Nagkuyog dan. Agturungdan iti bambantay. Agsublidan iti paraiso dan. Pagkaada kumakata kayo, boss. Nabayag namin nayak nagawid di lugar mi. Kat planok tagsapol iti nataltal ka na pagtrabawak. Palubusan ka, gari. Lupay kaya't kukuha ngay talagang ka, ti farm. Ang nanat kami kina Adel pa iti balay ko,
Kahit pasaray asumarungkal kaming tulaangan dito fa. Ngam karbengam abirukan tinaim imbag agasan mo. Agyaman ak tamawat andak. Agsubliak to, nagbali ti panunod ko. Yak tumalipatan ti kinaim bagyo kanyak, boss. Mabait lang. Alda alaki ti farm aparakeng. O sige. Kasalsaritan pa'y laang ni Gary adal pa. Adel pa. Ad-ad namanan aping mintas ka. Agyamanak. Makaanahin ang pakalaglagi ti sabong ti Orchidea. Impusak ti biyag ko ng ngalay ti dayta. Nakasaganak ko amang ipos tamanan iti biyag ko. Ha? Ngam gaputan narakasakan. Ingkad din ko ti madaylangan. Tapno malipatan ka. Imbaga kitikan ka. Sana may parabang ti marikrik ng kanyak. Makasarap kanto iti makaikaryam ang babae, Gary. Tarigagayak ti ragsak mo. Unak man no nakapanawon ni Adelfa, dapay mo't lagayam. Kaputa matiktika na mangururay kini Rolando, sindong. Napay lakinita dagiti napaadunan asabong ti Orchidea. Nakadado pa ti Castaye Farm. Ay, tulnog kong tulangan ni Jay balay ni Rolando. Tayo itong ti pagkitaan da. Ah? Mapanda ka no umyan EJ Farm ita. Aya, may lidamot laan. Ay, sumarong kardalaan. Amumutan nga EJ rest house ti mo na pagtaangan ta. Iti sana mabayag at danto na po ko ta. Ay, magagaranak mat nga road una yan. Ti pakaragsak launay, naragsakan. Kun natalinayan ti panagdinada nga agasawa. Aryamanak ti impangagnak matlaan ni Adelfa. Ay, rumpang laang, asursurwon nang ipatag ti asawa na. Kas najakpay laang mamati Adelpa. Naragsakak ta nasulsulo nakmatlaang nga inayan. Naragsakak launay. Amang nga naon pa'y anak na. Ha? Sikati nang isuro kanyak. Amang ipatagmatlakan ka. Ilumbang kuma ngay nuray ko ang masursuro na kaya na Adelpa. Gimanatak ang nangasawa kay ka. May sabay do ti panangaramat ko iti kinabaknak ko. Rumbang ka di nagipang pay na dyan. Idinto ta naragsaktan. Wano, saan ka di pa, yamap na? Adelpa, mapnag akon. Kita haam dagil jay agam ampayag at tumatayap. Ni, saan dalaan adwa? Limadan. Naganak damot katan. Nagdisuda iti may zakay. Sa agampayag tamanan. Yan, aslawan plano da paya pumanaw. Baybay ang talaan dagita tumatayang. Adan bukod ta abiyag. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang. Agyaman na pagayam.